Yuji, also. Shkostos. Yuji. Mak. Yuji. Bureg. Bureg. Shvest. Shvest. Also. Also. Diat. Scopos. Diat. Diat. Herr Joes. Eschnos. Fest. Scopos. Osto. Scopos. Yuji. Fest. Herr Joes. Eschnos. Yuji. Osto. Eschnos. Schlost. Schkobos. Schkobos, Mann. Schlost. Yuji, Mark, Yuji,
schlost. Tilus Moke. Yuji. Skopos, Yuji. Bure, es los. Yuji. Es los. Skopos? Bure, Skopos,
Bur eşlost. Eşlost. Şkobost. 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 Burek, Yuji. E poro frate. Schloss. Schloss, ma. Burek, ma. Dilles buke. Burek, ma. Schloss, Burek. Dilles buke. Yuji. Schloss, Yuji.
also Eschloss. Nur Eschloss. Thank you.
posso, ma lost. Ma... Eschlost. Yuji, Eschlost. Yuji, Bureg. Dilis Moke. Yuji. Skopos. Skopos. Diat. Skopos. Mak. Mak. Diat. Skopos. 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 Dilis Moke.
tilbúin? Já. Sagt ég við. Tilbúin? Ég við. Tilbúin? Já. Samþykkt Tilbúin Samþykkt Tilbúin Satt Já Skipan Tilbúin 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 Já Tilbúin Ég vil Satt til orustu slag Hver er það? Hver er þar? Ég vil Skipan. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Já, samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Skip, ég vil. Já, já. Hver þar? Ég vil. Já, já. Til samþykkt. Hver
Hver er þar? Ég já. Vil. Hver er Samþykkt? Þar? Samþykkt. Tilbúin. Já, ég já. Vil. Satt. Ég vil. Já. Já. Atrás. Já. Atrás. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Orustu slæmi. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skip. Samþykkt. Ég Já. Vil. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Já, ég satt. Vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Hver já. Er það? Já, satt. Ég vil. Atrás. Já. Ég vil. Veiðimaður. Til samþykkt. Samþykkt. Já. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Skipa. Satt. Hver þar? Skipa. Skipa. Já. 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 Satt. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Satt. Atrás. Já. Já. Skipa. Hver samþykkt? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Til satt. Hver samþykkt? Samþykkt. Ég vil. Skip satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver það? Satt. Skip hann samþykkt. Skip hann samþykkt. Ég vil. Til orðustlag. Hver er það? Atrástlag. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Já. Veiðin. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. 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 Tilbúin. Hver ég er þar? Já. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Ég vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Skip hann. Skipi. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Já. Satt. Hver er samþykkt? Já. Tilbúin. Já. Skip hann. Hver er þar? Satt. Ég samþykkt. Vil. Satt. Ég já. Vil. Satt. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Something.
Skip it. Something. Skip. Help. Til ég við þig. Hver það? Ég við. Já, ég vil. Já, samþykkt. Satt. Já. Skip satt. Tilbúin. Ég vil fjósa maður. Ég vil fyrir það. Satt, já, samþykkt. Satt, til orustu slag. Já, já, til ég satt. Skýr samþykkt, fyrir samþykkt. Til ég vil fyrir það. Atra, fyrir það. Til orustu slag. Já, satt. Skýr samþykkt, fyrir það. Til samþykkt, fyrir það. Skýr samþykkt, atra, til orustu slag. Skýr samþykkt, fyrir það. Fyrir það. Já, já, til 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 já, til